Coucou tout le monde! Videontsika niany zegny somary miavaka hely satria andeha hikoragna zegny za io mikasika raha somary saripady amintsika viavy. Satria maro loatra zegny message azoko isan'andra tegna hoe maro izy volaniko aminareo zegny viavy zegny mitaregny hoe misy fofogny pepetanaka, hoe za zegny misy perte be de mameno kilote de mangidy malele. Tegna hoe maro volaniko izy ko message azoko isan'andra fô mikasiky zegny de zegny natonga za zegny niany andeha hikoragna hely mikasiky zegny tsy hoe za tegna mahay fa zegny mba raha haiko hely zegny no partageko aminareo satria zegny antopisian'ny pagetsika ty fizaragna zavatra mahasoa ke tandrignesanareo jusqu'en farany vidéo ty ary partagenareo amin'ny namagna agny satria tegna important zegny raha andeha zaveko ato. Voalohany zegny izy koa tsika misy problème, izy koa nareo zegny viavy managna problème resaka hoe misy fofogny pepeta na hoe misy perte be le raiky perte mamofogny regny de ndraikindraiky malele mangidy feno mibotrobotriky feno raha mirontorontogno amin'ny mahaviavy dia magnatony gynécologue zegny aloko voalohany satria igny zegny dokotera spécialiste amin'ny resaka hoe raha karaha zegny iroagny zegny magnambara anareo hoe zegny traitement atao sy ny sisa igny zegny no atogninao voalohany de magnaraka zegny aminjay zegny misy astuce naturelle maromaro zegny andeha hazaveko aminareo mba magnampy anareo amin'ny traitement azonareo baka amin'ny docteur. Ny raha hely tiako précisegna koa zegny tiako volagniny ho antsika viavy mila makarakara hegny satria zegny tegna important zegny ny fikarakarantsika pepetatsika io. Ny voalohany zegny za somary direct mikoragna désolé fa karaha igny zegny izy mazava tsara aminareo zegny ny raha tokony atao madinidiniky mbazambela zegny zo feno volovolo satria igny ny agnisan'ny tegna hitako zegny maro be viavy maro be zegny malegny mikarakara zo ambela fa lava volovolo nefa tegna mampisy fofoko tegna mahatonga pepetanao masiso zegny ny tsy fagnadisoanao volovolo tsy fikarakaragna izy raha tsy vakivakiagna loha zegny zo ambela hofo de izy aminjay zegny anao misasa igny izy koa fe na misasa isan'andro zegny anao izy koa misy volovolo zo manjary misy fofogny fo zegny voalohany raha tokony tsy maintsy atao lokany de magnaraka zegny aminjegny mila mazoto zegny mampiasa gel lavant asa io jio ty saforel na citéal zahavanareo zegny zo en pharmacie misy mivarotro zo karaha nakazy 250 ml somary maventiventy fa zo misy le madinidiniky zakantsika satria matetiky baka tsika zay tsisy vola nde vidianagna zo somary lafolafo somary lafolafo marigny fa misy le hely na zo saforel volaniko na citéal zegny tsara anasanareo egny fa tegna mampamisy fraîcheur magnitry fo zegny anao lalandava avyo aminjegny anareo koa misasa egny misy boka olo sasany malegny misasa zegny mandeha mamana igny tonga de fa mpiakaragna fo patalogna igny tsy misasa non tsy mety karaha igny fa isaka anao baka mamany tokony misasa egninao fo anao fa kosa mila serviette zegny anao fa ataonao spécial serviette en coton zegny spécial famafanao izy fo fa izy io zegny anao koa baka misasa igny tonga de mpiakaranao fo koa i patikilotinao mbala misy fofogny fo anao fa ilaigny zegny izy fafafana amin'ny serviette volaniko spécial hoe famafanao izy fo dia kajinao tsara tsao ndraiky sagnatria amin'ny vava andeha ampiasan'olo amin'sora sy ny sisa fa igny zegny serviette en coton volaniko amafimafanao izy karaha igny izy avao tsy legny zegny anao mampiakatra kilote aveo aminjay koa fa manasa pepeta io tsy karogny tsy hoe ampidirigny agny zegny tagnanao sokisokirigny non zegny fady fekiny satria zo zegny efa magnadio tegna naturel izy magnadio tegna naturel tsy mila karogny fa juste ivelavelany fo zegny no idiovinao tsara izy koa fa anao misasa amin'ny saforel na citéal de normal raha jiaby magnitry lalandava tsy mila karogny volaniko fa vao maika mampisy infection vaginale mampiditry microbe agny zegny anao izy koa mikarakarogno izy donc tsy karakarogny zegny izy fa juste sasagna madio tsara fo de fafanao amin'ny serviette de anao aveo aminjay magnano kilotinao karaha zegny de ho anareo zay managna problème na resaka infection hitanao mandeha docteur sasany mivolagna zay mahazo fanafody perte bakagny mampiditra ovule sy ny sisa igny fa raha io aveo mbala mipody fo koa sy ny sisa
marigny zegny fa ty zegny misy astuce naturel ambarako anareo mahatonga izy afaka tanteraka amin'ny traite le agnatiny agny mihitsy mamoaka zegny izy koa mbala misy agnatiny ao de aboakany de le fa ivelany io zegny magnadio le ivelany koa izy mahatonga anareo tsisy fofofofo koa mahatonga anareo afaka zegny le malele be perte malele be jaune igny aveo te kazavagna hely zegny io zegny izy koa viavy normal tsy maintsy misy perte blanche fo tsisy olo tsisy perte blanche igny zegny agnamarinana anao fa viavy normal zegny anao ara-pahasalamagna misy perte blanche miboaka fa izy kosa couleuranany fotsy fa tsy jaune na gris na joby igny izy tsy normal aveo tokony tsisy fofony anao izy miboaka zegny tsy apenao karaha igny fofoninao tegna hoe tokony tsisy fofony izy igny zegny le perte normal fa izy koa fa nisy fofogno izy na lele valahagnanao io fony botribotriky mahaviavy anao jiaby igny izy fa tsy normal edy de mampiasa zegny anareo clou de girofle karaha misaro izy io ampandivezinareo ataonareo agnaty rano ampandivezinareo 1 heure de temps na 15 minutes karaha igny 30 minutes de zay vao aminjegny izy fa miova tsara couleurany de migiaka zegny anareo vera araiky izy mbola matimaty igny zegny izy igiahanareo tsy ambela manintsy be de igny zegny igiahanao na vera araiky na vera roa isan'andro tsy magnino satria igny zegny magnala le infection mitraite le infection agnatiny ao le perte be ndraiky mahatonga izy misy fofogno zegny io igiahanao sady isasanao mangala hely koa anao ataonao mikopy karaha igny de indesinao amin'ny douche zegny de igny isasanao pepetanao fa tegna hoe afaka volaniko le problème ny resaka fofofogno na asa hoe malele na hoe misy botribotriky sy ny sisa tegna mahasitrana izy baka eo koa romba raviny romba koa satria maro be koa tsika mitaregny viavy hoe za malalaka be pepetako tegna hoe megnamenatra zaho sy ny sisa igny koa zegny agnisan'ny tegna hoe mampateritery izy alainareo zegny raviny romba tanehinareo zegny izy mangotraka tsara so 15 minutes karaha igny de ajotsonareo de ambelanareo zegny izy zakanareo tsara beky izy matimaty igny de igny koa isasanareo pepeta fa tegna magnala fofogno koa izy no mahatonga pepeta somary teritery ke zegny no astuce hely nambarako niany ty arehanareo zegny raha volaniko zegny fa tegna mahatsara zegny partageko izy zegny maro loatra volaniko message nareo ao tegna tsy voavaliko araikiaraiky fa nataoko amin'ny vidéo ty zegny de samy mizaha anareo hoe karakory mafikarakaragna zo izy io zegny tegna mila fikarakaragna karaha ataontsika mikarakara tarehintsika karaha tsika mikarakara fagneva igny mifikarakaragna pepeta ke zegny vidéontsika partagenareo amin'ny namagna agny de mazotoa magnaraka page fa za zegny tsy tsahatra izarazavatra mahasoa agnaty page ato bisous